Ibinyoma abantu bakunze kuvuga. Yo, bite Jacques? Ni sawa. Men, we warose ubusa kw'ishure kandi ugwaye no gucibwamwo. Ibintu biri sawa gute? Men, we ndiko ndakubwira, mama wanje ni uwa mbere mu guteka, eh? Aracopora umusosi. Men, we nyoko barabikaranga akabironga no mu mazi, hama akaca gushira ku isahani ngurye ngo ni uwa mbere mu guteka. Nje nitwa Shimirimana Jack, nkaba mfise imyaka 9. Oh really? We n'imiburiburi ifise imyaka 42. Nanje nitwa Siriyake, nkaba navukiye i Bujumbura mu Burundi. Men, wowe uriko uravuga ibiki? Wavukiye mu ntara yitwa turyamira nk'imbwa zaraye inzara zivuze kuri gatuma mu gatondo, hama komine ngumiraho agacimbira ibera ku menyo agasozi nako kukabasazi. Men, je nakubwira, je sindi umurundi. Oh really? Papa wawe n'umurundi, mama wawe n'umurundi. Yeah, kanje navukiye muri Tanzania, bakaba banyitwa Little African Wheezy. Little African Wheezy niryo wise kuri Facebook. Karangamuntu yawe ndabona yanditse ko nzobatemesha umuhoro batankoyiswa igeregori. Yeah man, je ndumukizwa kabisa, ndumukizwa. Haleluya niyo kwirukana amashitani, amen ayivuga ngeze ku gasahani, bana birihe be ko natumva, amen amen. Men, we Yesu ni bamukwake kabisa. Yeah, je ndi umuraperi kandi ndi muririmbyi. Lord Jesus. Kubitaga freestyle twumva. Yeah, je ncangacanga abademu nkabata nkabatora nkamugarukana nkabafita bose. Yeah, albumu yanje iraje. Okay. Oh, ririmba naho twumva. Nzoza nzoza oya niwusoza mwana wa mama. Ica mbere na mbere, ijwi ryawe ryozura abapfuye. Ica kabiri naho ni wimanike. Hello? Oya ntibishoboka, sinshobora kuza, ndi busy. Oya kabisa, ndi very busy, ndi busy. Ntibishoboka, sinshobora kuza. Okay. Ndi busy. Jack, ngura n'amahera man. Men, mbabarira kabisa, nta n'urwa 10 mfise. Ahingo direra. Hello? Oya kwa kweli ejo sinzoza nzoba ngwaye. What? Men, wewe wari kugumayo, wacu uva nk'irasoro. Wari kuguma hariya hasi. Ah.